Ashrafiye. A. Alef. Au commencement était Ashrafiye. Avant d'épeler les lettres de ton pays, c'est le nom du quartier qui a marqué tes origines. Sans te douter que la question de l'origine hantera ta vie. Toujours. Par couche. Toi, l'arbre au tronc strié des lieux de tes exils successifs. Ashrafiye, Ashrafiye, Ashraf, l'honneur, la dignité. Tu te murmures, Ashrafiye, Ashrafiye, et entends résonner dans ces sonorités des échos jamais perçus auparavant. Ashraf, et pourtant que de fois as-tu répété son nom. Quartier d'enfance signé de dignité. Tu serais né sous cette injonction essentielle mais terrible, la dignité, valeur suprême, fondatrice, Ashrafiye, fille en moi, dans le langage de tous les jours, fantasque étymologie d'une langue parlée, mais quelle étymologie nous empoigne davantage que la langue qui nous déploie au quotidien? Y puiser ce complément d'âme pour s'emparer du sens, le faire sien, Ashrafiye, la dignité en moi. Ashrafiyé, tu te réfugies dans le langage pour t'épargner le souvenir et les émotions qui se pressent dans l'ombre de son évocation. Prêt à t'assiéger avec les bruits continus des ruelles de la ville de ton enfance, ses odeurs de poussière et de fleurs. Ashrafiyé, c'est l'avant-guerre. Depuis, Ashrafiyé est devenu un nom que tu t'acharnes à éviter pour ensevelir le temps dans les décombres du désastre. L'après Ashrafiyé. Hasard d'alphabet, B pour Beyrouth. Aussitôt la fierté, ville capitale, traitant en rivalité avec le village de vos origines, Kebalé. Je suis de Beyrouth, ton soulagement à pouvoir t'affirmer. N'es-tu pas né à Beyrouth, Kebalé? Tu en voulais pas petite, tu clamais haut et fort qu'il s'agissait que de vos origines, sans te douter de l'importance des origines dans la suite de ton histoire. Que toi, tu es de Beyrouth. Snob depuis toujours quand Kebalé te raclait la gorge sans liger en boucle. Lebnan, Lebnaniye, libanaise à vie, née au Liban, Beyrouth, Ashrafiye, hôpital Rzq, établissement de renommée au patronyme de ses fondateurs, prestigieuse affaire familiale, Rzq, l'opulence, la richesse en arabe. Les 10 premières années de ta vie sont passées dans son ombre protectrice. Tu grandissais rassuré par sa proximité, par le sérieux de sa réputation, sans le voir alors que la bâtisse de pierre s'imposait à 2 rues de votre appartement. Ton adresse, chiffre en blanc sur fond bleu roi, 27. Il se détache au-dessus du portail de l'immeuble. Mais à quoi se rattache ce 27 sans nom de rue? Comment te localiser petite sans nommer la seule ruelle où se nichait cet immeuble de 3 étages dont vous occupiez le rez-de-chaussée? Relativement à, s'adosser à plus grand que soi, une des artères principales d'Al-Shrafieh, coupant perpendiculaire cette rue sans nom, mais rythmée de nombre, la rue de l'Indépendance. À l'échelle du lieu, l'Indépendance est plus qu'une rue, avec ses 2 voies, l'intensité de son trafic. Tu te revois la traverser, le cœur battant de braver le danger sous le rugissement des voitures déchaînées sans feu de signalisation. Tu courais sans regarder, comme s'il suffisait de ne pas voir le danger pour l'éradiquer, excité de rejoindre le jardin sauvage qui longeait l'Indépendance. Une jungle plutôt, faite de ronces et de pierres. Pour les enfants, espace de liberté au cœur de la ville. Il avait bien un nom, tu te souviens pas. Et la ville a oublié son existence, immense champ suppléé depuis par les velléités de luxe dont s'enorgueillit Ashrafiyeh. À d'autres moments, tu longeais l'Indépendance pour te rendre à la pâtisserie Savoie, au bout du trottoir à droite. Savoie, la France déjà, sans rapport avec fromage ou montagne, la France surtout. Ce jour où le propriétaire t'avait attrapé, la boîte métallique de bonbons, trop volumineuse sous ton t-shirt, l'accusation qui a suivi chez vous, au 27 de la rue sans nom. Toi, une voleuse, toi dans le salon, ta mère et les reproches, et le monde qui s'écroule sous ses paroles, sous son regard qui te retient tout sentiment de dignité. Ashrafiyeh sans moi. Ces traînées de souvenirs sans lieu en provoquent de nouveaux, aussi aléatoires, et tu es aussitôt martelé par d'autres noms, relents de ton quartier d'enfance. Ils déboulent comme des billes enfin libérées. Cécine, Zahar, Sioufé. Tu ne saurais pas les planter ni dans une vision d'aujourd'hui, ni sur des cartes mémorielles. Mots flottants, repères certains, mais sans topographie de support.
Pour faire parler ces rescapés de langue, arabes et français se relaient en toi dans une symphonie de violence et de fleurs. Par l'écoute personnelle que tu prêtes à ces trois noms surgis du pays, du passé, l'arabe est siégé, le français désormais ta langue aussi. Cécile n'a rien à voir avec assassin, et pourtant, par absence de résonance sémantique, les phonèmes s'imposent à toi, puis le sens reprend son hégémonie avec Zahar qui évoque les fleurs, Siouf et les épées, entendement commun. Sacré-Cœur, ton école jusqu'à tes 10 ans. Ça parle d'amour aussi. École de religieuse où le mot sœur est vite devenu un nom, matronyme pour cette famille ainsi reconstituée. Sœur Emmanuelle, sœur Thérèse, sœur Marie, sacrée sœur. Achlafillé, ta ville jusqu'à tes 10 ans. Tu dis Achlafillé et tu es submergé de mélancolie sans discernement. Tu invoques paroles et digressions, non pour exprimer mais pour étouffer l'occulte puissance des noms. À tes 10 ans, elle éclata. La guerre, quoi d'autre? Et tout lieu devient estampille de vécu. N'est-ce pas le propre de la guerre de taillader le monde en espace, de renommer pour s'approprier ce qui résiste? Samedi 6 décembre 1975, Ain el-Rihani, l'œil du vent, village des grands-parents maternels, village des déjeuners festifs en famille. Une expédition à chaque fois pour vous qui vivez dans la capitale. Vous y alliez rarement, tes parents étant souvent au Togo, Lomé. C'est beau Lomé, tu aimais et aimes encore le prononcer. Lomé, enveloppement qui laisse respirer, pas besoin de plus. Lomé, et que le reste se taise. Captif de l'œil du vent, vous n'avez pas pu rentrer chez vous ce samedi noir qui marqua le début de la guerre au Liban. Un aller sans retour. Achrafillé vous a été fermé pour votre sécurité. Depuis, vous n'y retournez qu'en visiteur. Puis l'œil du vent vous a recraché. Il a fallu se résigner à l'exil et se créer une nouvelle vie. Et ça commence toujours par un habitat. Vous vous êtes installé à Adonis, ville nouvelle érigée hâtivement au contexte de guerre. Adonis, symbole de la beauté. Adonis, agglomérat de laideur, divinité en béton. Adonis te nomme, pour toujours, te noue à l'inextinguible contradiction.